Ногӕй та сытынг коронавирусы низ ӕмӕ рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны. Куыд зонӕм, афтӕмӕй коронавирусы фыццаг уылӕны рӕстӕджы Къуайсайы рынчынты нымӕц уыд бирӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ уыдонмӕ уавӕр у стабилон. Ас фӕстаг рӕстӕджы нӕм хосы мӕйы мидӕг, июны мӕйы мидӕг нӕм ис 40 рынчын выявленныйтӕ, сӕ тестытӕ сты положительныйтӕ. Сты уӕззау рынчын низты, иуджы уыди афтӕ средней тяжести она была, мӕ йӕ должны были госпитализировать, фӕлӕ сты йӕ уавӕр фӕхуыздӕр и мӕ йӕ ныууагътам. Мӕ ерын хуыздӕр сты пошли они на поправку уже цыппор дӕр. Мӕ нымӕцты изолированный сты хӕдзары. Тедеты Леонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй дӕр сты ӕххӕст. Уыцы-иу рӕстӕджы ма кӕй фӕнды, уыцы адӕмӕн арӕзт цӕуы вакцинӕ дӕр. Вакцинатӕ нӕм есть, вакцинированных у нас на сегодняшний день 12 человек. Мӕ второй этап абон мӕхуыдтӕг дӕр сарӕзтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссӕуынч дыккаг этап дӕр нӕм уже сарӕзтой цалдӕр адӕймагы. Уый размӕ цы сарӕзтам анализтӕ ӕмӕ сын антителатӕ кӕмӕн нӕй, сӕ фылдӕр ахӕмтӕ сты нӕуи. Пожилые есть среди них, есть с хроническими заболеваниями, ахӕмтӕ дӕр чи сарӕзта. Молодойтӕ дӕр ис. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацийы рауагъд абон.